السلام عليكم ورحمة الله. Mara muslima o karandamma. Nani lerni kata gai na a hantano a mama. Ya, komi waxatu moxonun dangani, o ma kitirini fene. Alfu Layla wa Layla a xisanu ŋa, o raga continue de moxo be. Aywa, komi wa wutu jopane ŋa dubane. A ta kuda ŋa o raga nafa tananu kitana xisa ke noxondi. Ken ni xisa ke be ga sehe Alfu Layla wa Layla kam, jariya tawaddudu kamma. Idan, wa wutu xisan jopanu ŋa dubane. A gari kitaben di moxo be, ay, kitabe ke toxon 1100 masalanŋu. A koni nanti waxati danginto ŋa, Alla na a haqiqantu. Komi kitabu gume ni megel saha moxo be. Tunka ɲugo yugo ɲi no ŋa, kelli sana tunka ɲugo ŋa. Idan kun ŋa waxatinu Hindu banŋu kudo, Inde banŋen do Chine banŋunu ku i warante ɲime di singani. Tunka ɲugo ke hanka xore ɲa a maxa, ay, a mereyen xore ni, a ke ni merene noxu benu kamma. Lemmu hilli ɲa maxa, leɲugu filli, leɲugu bane, banen toxon ni tunka ɲugo Sahariyar. Maliku Sahariyar, ken ni banen toxon ŋa. Fillanin toxon ni Maliku Sa, ay tunka ɲugo Sa. Lemmu kuɲi ŋananu ɲayi, i dudu xotonten ni, i waxati mbire moxon dangani. Gide ke mere nga kini a merendi tolonguntaxun kamma xo kitabu bangere ko moxo be. A deben corondi xanu. Kengeni Sahariyari ke. Gide ke. Gide, deben corondi xanu. Kenni ni koxone ke. A ken ɲi tunka, xa ɲi tunka ɲugo a wondi ti kara yogo. Kun ɲi ti kara kebe, ken karan toxondi ti Samarkand. Samarkand, a ken ɲi no ɲa marna. Mais gide ke, a ken toxo haben place ŋa, ken ŋa ni Sasana. Idan, i toxo kundunŋa, o ho ga ti kara be yi, i wi mere ndeberni, i tati filla ɲaranda ŋa ni. Ewa, i toxo kundunŋa, hohoy dingiranŋa, i mere ke noxondi, i tolonguntaxun do kitabu kumen geri ko moxo be. Mais wucce nga ni kiɲe 20 sine me haqqe, hoho a i mankaxu ke di. Idan ma waxati ya, i wa ɲaŋana me tarna, yo wucceri kiɲe gide ke, ari hammintaxu ti xoxone ke xibarunŋa, ay axi den daraga. A da xanu nanti in tere katte, in cafar katte, in daga wucce ɲa banŋenŋa. Idan a ra soro yogoni kuhuma mi, illa soro tuntonŋa nanti i na safari ke debere dobe ke mini terende ke. Idan i do ŋa dangani i di moxon cirondi. Idan sadi ga dagana. A da sere go xey gelli a soro tinto koy katti xoxone ke. Nanti i wa mulla in daga buge. Ma ken ga hega, a ken na ri katti ke ya, a li limeŋere. Faren ga daga, xoxone nti faren da ŋa ni, a ti vraiment ke gemiya siri ŋa ni. Idan ni xa geri moxon cirondi. Ni xa geri moxon cirondi, i ni geri katte. Idan ken palle a di moxon cirondi. A do sere benu ŋa xawa terene do me ŋa ni i da me moxon cirondi. Nanti wa daga na gide ke sagata. Ay gide ke ken terenden buga i kita, a ken nanti wa gide ke sagata. Izan i bugu falle, nan tere na kati wuronga taxandini. Bara ke la te ɲani buru ŋani. Et puis, i ma bugu kadi debe noxonde hene. A ga bakka a simme fo yogoy. Yoke yogoy nanti i mungu kenga i palen noxondi. Idan a ɲa mulla i na ken palla gide ke ay. Na ɲanga danga musunde ŋa, o ga tina danga ni kado. Idan a sage di falle. A ti kapalle mu kura ŋa na ro kubiru ŋa xawa terene i ni dugu i mungu fo i warga na wutu karama. A sage di falle a geri wuro ke noxondi na lo i palen noxondi. A di ɲi a yaqqen ŋa ko kitabu kumen geri ko moxo be. A di ɲi yaqqe ke do i xandun mara fonu benu ganu ŋa ko ŋani i ga tini dangani kome. A di ɲi yaqqe ke do kome, a kome yogonu anu ŋani i kumpese a falle. A ke ɲimme geri ŋeri i ga i kompen noxondi a haqilun kilun campelle. A simme i noxodi a ti keni i kema debe ɲimme wara higa. I giri kota ɲimme a hay ke kunduɲa. Yalla i ke gana daga i gira banŋe ke, i gana wucce ɲanunŋa. Inte to hibe tana ga pasane ke noxondi. Ken bateri, seytaane da golle ŋeri ɲaŋe paramporonda yaxun kane. A xo sigi i ka fambagandi. A da ho deberi, xare ke do kome kebe a giri di kompende ay. A da ho deberi ya kebe ganta xawa deberniya. Ken palle, a giri ken deberi na kubeta a sage di falle, a ganta xawa kebe wutu a ra wutu. I daga a ma ho ko kapalle muku dangani ni ga kiɲene ma giden debenŋa. I ga kiɲe giden debenŋa, giden geme ɲaxaliye hatama. Na bismillah, bismillah, moxo sire. Yo xa a hete ma bugu meri nan xaso, i ga men ŋalla, i ga na men ŋalla, i ga mo alhala gide, i ga megge malle ma hono ti moxo be gide keri korosi nan ni anta ken ŋale hala di nan ta to hibe xa kene. Gide ke a toxo ni Sahariyar, xone ke toxo Sah Zaman, Sah Zaman. Izan yogono a xili nanti Sah, tunka ɲugo Sah. Xa toxo ni Sah Zaman ya. Idan na toxo gide ke banŋe ŋa i kini halle gide ndi tuyedi nanti anti moxondi. A ga ken noxondi a simme a gedi hibe ga ɲa sada gari ni kengeni yaxe ke xibare ŋa. A no na a kulerun kusanta yille. Komi xawtu soro xulluku, i kun gana suno, i gana butu. An ga ɲini i ya xallaxu ku, i change na, i kulerun cancene. Ay goni mano, i hari gana soy soy ko, an ga ɲini i ya xallaxu ku dumbunu maxuno. I gana a kulerun cance, a heten kusa kara kamma. Gide ke geri ke ŋeri, a ken di simma nanti komi a ga geri i debe ke, ay a gara non patalle maxu kenya, fiben cigi hete ke ga kara kamma, giya ke ga cance. Idan xa a maxa ho kona dangani batte ke di a da wara, pour que an tuma quoi. Idan ma kota ni bitondu ga dangi, xone ke me a da gide ke xiri nan ta dangani ngida. Aya, tugo yogo a ni noxondi. Tugo kebe a xibaare ma dangin do sere su naxa. Ni yo xa nga mulla ono o tambugu medi. Yo ken palle ay lettre ndeke bakke a ta dangani. C'est bon, giden ta danga ti ay tangiri ndaga ke ndaga xaɲe, ini tanu mbugu medi. Idan kenga ɲana sababu wa, awa hammi bege, awa hammi ke wurigini. A ti giden dangani, a ti gella gana dungi ya murna maxa ani ket ke toxo yere kunna ndaga xaɲe. Idan, kate tri kate kenga ma Alhala nu benu gema wa changer. Giden ta danga ti basi teri giden do i soron dugu daga i xaɲeranu ŋa. Idan a keni a bismillanten ŋa ni konpe be di, ŋeni xoxone ke. A fine turunun jonkoyinten ŋa i sardinŋenu ŋa, i sardin be be gi i pale ke noxon di, i tunka ɲugun ka ke noxon di, sarde benu benu ganu ŋa. O ga tiri dangani sarde. Ay, hunci hohonu benu ga a noxon di a ga kan tallan paramporondini, a ken fenêtre ŋuɲinten na katti ken dingiraye. Idan, a ko sarde toxoti noxo ke a ga fayindini ti fenêtre, palanteer no quoi. Idan, a ya xenŋe tunka ɲugo ke pale ɲimme, bawri ken ŋa ti kara bane ŋa. A xusanta a ŋeri a holla xenŋa kammana ŋuɲi. 20 yaxare me haqqe ken buga noxon di. Pale ke noxon di, bugu pale ke noxon di. A ro 20 yigo. Idan ku ɲaxaru xa ndo yugo kuɲi tumbare nun do komoɲe. I xumbe mina i komoɲe ni kunŋa quoi. Gideni ku komoɲe ni kunŋa. A ya xenŋe 20 yaxare bugu konpe noxon di, pale ke noxon di. 20 yigo xa bugu pale ke noxon di. Ke hini a gida yaxe ke. Gide ke yaxe ɲina a gemunte, gemuye moxo sire, a yambanponu ŋeyi, ni garini taxura yigoyi, taxura ke gemunte ŋeni, a ga sardinŋe ke noxon di, sarde ke noxon di, i taxuno ŋani. A ya xenŋe i taxu falle no ŋani. Gide ke yaqen xusanta gangundi na sere go xiri nanti Mas'ud. Na ken kaman xiri. Ken geri. Aywa, kitabu mugumenti tisu ko homanten ganu ŋa tisu xusanta bo. Yaxaru kusu kusu bore. Idan, o dangini ken digame noxu ŋa. Idan, ida hinu yogonu deberi, kebenu ganta xawa deberini. Gide ke, e xogone ke ga ti fenêtre ŋa, a da ken ŋeri. A simme di i xallen ŋa, a kafi. A ti ke xallen ŋa balawun di ke kita. Ni ga fo deberini, i yaqen, i ga da do kebe raga. I sunonten ŋa ti ken piya. Xa iri fo tana ŋeri yere i gida xa banŋen ŋa. Janxilu tunanti ken nan xotonta i ke ga xallen ŋa. Idan ken bateri ay mera tunanti golli buren ke moxo mancini golli buren ŋa yi. Xa hingana ɲawoɲa an ga ɲini ho wano ŋani an xora hoy. Idan na ken ɲi gari ken ŋeri ku jama kundu ga ke kundu a deberini. A honne like be ga ken kamma ho buga like ke tellement que a ga kafi ke xibare. Ken xari ni gella nari gide ke banŋe ŋa anta yigene kundu ŋa anta minni kundu ŋa. Idan xibare ke da mungundi di xalle ke a sagi a wa yigene a wa minni. Gide li waxati nga kiɲene, gide nga giri, giden tolonga banŋe ŋa. Na la kuyi, bawri a gira toxo alhala be di, alhalan ciremme. Ken palle gide ke garo a kamma, a ri ni xoxone giya ni le cancen xati. A sagi moxon di. A ri ni a wa yigene. Gide ke kawa, kafin da kita. E sali ke ga bakka i di xoxonen toxo ke alhala di, i geri di ren xadi, a wa forme nga inte hibi bane gen. Ken palla ti xoxonen danga, a ti xoxone, a ti keni kafi xore. Nke ni bakka a di ni de sasa na ganga alhala be di inta bana. Mene ka fin cere, an min xibare, a tanga alhala nunga. A ta dangani, xoxone ke ti gide ke dangani, a ti ngeri a ɲi mese noni, ngeri nga simme none ke ga yille, ke nga kitelo kebe, ngan xibarandini ti kenga. Yo xa, an ga ri sasa kunda, an ga ri ɲinga sagi moxon di, an na ɲampi maxa, o ndangi ken ŋa, nta ho ko nan da ken di. Ayi, a digame ke mana ngiri kebe, i me xibare ke hibe giri kita, i ga simme a giri i kiyan canci, i wa masala ngundini ken ŋa. Ayi giri kebe ngiri i gide ke bange ŋa, giri gide ke a xingara alhala bedi. Idan a ti gide ke ɲampi maxa, i nta ken kono quoi. I ndangi ken digame ŋa. Giden ta danga. A ti n xoxone. Yo, an none ke ga yille kebe, ken koni ndangani. Na ken mugu hina. A ta dangani, a ti n gida, an gida sere be wara katinga nanti, Alla koni danga mulla na li, min kina li. N ke di moxon cironi nanti n ke warini. Xa n ke ɲirini. Xa n ke ɲirini. O ga jambandi n cimme do hoygo, bawro o wururu ngiriya, n cimme do hoygo, n ga n xabana fallanga, kengeni ngeri kebe fallanga. Ɲinga munge ya nga sage, ndi ɲi ɲaxe ado o komeygo i hesin palle, mberen kamma. Izan ken manke ken ga diginga, ndi n ka hambagandi na ho deberi i filliya, n ga nta xawa kebe deberni. Izan ngere do killenga na limma ho ko sereda. Yo n kiɲe halle yere o ga taxe ke noxon ni n kide ɲankadu ke ɲa battenga, ke ɲa kamma, ke ɲa n cigin n kulori ke ga yille lampu han, n pankan lampu, n peten karin kamma ko. A ti ken sababun ni ken ɲa. Idan a ti xa an geri sasa kunda an geri ɲinga sagi moxon di. A ti nda mura maxa ti Alla yi. O ndangi ken ŋa, o maxa sehe ken kamma, o na ken ŋa. Ken xa ni hitana yi. Giden ta danga ti n xoxone. Nda mura maxa ti Alla yi. Fo ke an na xibare ke a koni ndangani, a kuna. Idan, a gida xibaru benu geri ngiri. A da a masala gide ke dangani. Na ti ke an cigi, n ga sagi moxon di bawri, na fo ngiri kebe ga n xotin xa xallenga, na tunanti hadamaren men ke an ga na ɲa wo ɲa, toujours an na naxana ɲa di. Na xa katta kudanga an na saxay, an na maxa gemunde tana deberi na koy nan tanga bakka. Lehen xa buguyen palle ke ta xa gana ken gemuyen deberi, an na te an do kumeno ga bugu do me kun nan daga maxa yille di falle, an ke ɲime bane na buguno sage bakki di an na rin ke kompe ke dire. Isan an ɲimbe gana kebe ngeri ke ta ken ken ni ken. Aywa. I toxo kunnunga, a da taxan terende tana gemundi xadi nanti wa daga na xaɲe. Yo, na ri soron gemu, a do kumenu ga n paga bakka, ni bugu falla ti daga di ci kunnan daga i maxa i lerini, ma i gana fare ngara katiya nanti nalli. Ken palla ke ɲime bugu ti kille karabane nga, na moxon talli gide ke, e xoxone ke ga kompe bedi, nalli no ngani, ken palle xoxonen ti intaxu fenêtre ke noxunga. I taxu ma wucce ga kalla bawra na lato ɲa di, mais xangi labana quoi. Et puis, i ku na ŋiri, nan toxo tinonga, kitabu me ngere ko moxo be, a moxo Alla samanten ni, ken xoten ni maxa. Ken palle, a da i taxu kunnunga wucce ga kalla. A yaxen, i yaxen ɲa, xo, xoxone ke giri hinko moxo be, i bugu i ra ken menen deberi xadi. Gide ɲimme geri ŋeri kengeni sahariyari ke a haqilun kampi bakka yin kollanga. A ti xoxone ndanga kengeni sahu zamaniya. A ti giri on cafari. Giri on daga. O hajun taxa tunka ɲuga xoti. Bawri an keni tunka ɲugo ɲayi, an da tolongon ta hunde beri xa ɲa xindi ke deberanga. Nke xa ni tunka ɲugo ɲayi, nxa ya xindi ke xa deberi. A do komo. O xa on kari tunka ɲuga ko ke medi. On maxa ko ko sere da, on girita, on daga do dunay. Idan i ra me famu kundunga. I gana daga, i na fayindi duna noxo ke di, i gana tere, i tere ndunga na kiɲe noxu be. Idan i na tere duna, i na daga do dunay, i na noxunun tara, Idan i dege en palle keta, i na fayindi gelli gana hinu benu ŋiri, i ni di i hi ke kitumi gella na ɲi kun xalle ke me ga domu ɲana sere. I gana tu nanti kun xalle me ma domu ɲana sere. Idan i kallen nan pesu i dangani bi birantaxu ŋa. Ayi kuɲi menu nan kara ken nan pesu de ga birantaxu ŋa. Bawru ke toxe sere ranta ke toxe muyini. Xa i gana ɲi a me ga ɲa, i na taxa sinda kamma kete gan xawa hinu ɲana moxo be. I fillu bugu kundunga, i ma hoko sere dangani, i wa dagana, i wa dagana. I na wuron tere, i na kiyen tere, i gana kiɲe dingira be, i na yankano. Na i toxo kundunga, mi garini gunne goy. I tindin kay go ɲinonga, awa gejin karanga. Jinjaxe go xa ɲinonga, i yankanonga ni i mini. Ken palle taxu ke ɲi ti soro huddin ka wure. Geji ke karanga i wa honne tumana. Katti ga dangini. I toxo ken tume noxondi wucce ma kara yaxe ŋa i jinga geji ke awa bambu sengirindini. Awa bambu sengirindini, yoxu santa ho binni dinkay go ŋiri, awa bakka, awa ho antina giri bakka jike adi, awa tallan cege segene katima kamunga. I filli geri kempo binni dinka ŋiri kundunga, i hilli su kenu. Kanne buraxu maxa iro wureyen tolongo itte ke, ga itte ke be wure, i girina ŋurunan cega itte ke kamma. Kenne ni witte keni itti jolo, jolo, jolo lo ɲayi, itti gille ɲani. I sege nan kiɲe ma a toren banŋa. Idan i wa hayndini ke fo binne kundu a xibaren garni ɲa kebe. Tabe gumenti i toxo ke ŋal hala di mi ga fo binne ke ŋalla a gille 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 ɲani a dinka. Idan a bangi danga xo jinna. Waxandi dinka yogo wa yindintenga a yimme kedi. A bugu ji kedi nalli itte ke wure, a do waxande ke. Itte ke be i kumpilli ga itte ke kamma. A da waxande ke ŋuɲi, waxande ke ŋuɲiyen palle, a yille waxande tana ɲi ken xa noxondi xadi, a da ken xa bagandi, ken palle a da ŋuɲi. A gere ken ŋuɲi, a da lemine go bagandi a noxondi, ken ŋeni yaxanne, yaxare go ɲi a maxa ken noxondi a da ken bagandi. Kitaba gumenti yaxanne ke a xureye a da ga ŋenin xone moxo be, a do geme be geyi. A da maxan kutu gabe koni ken kamma. A di xannen do sugen ketu, ay sugana ngeda tagumance be ko a xibaren di, a ga yaxare ke maxan kutunu, a di xannen ketu ti ken suge. Biranbe jinna ke a giri yaxare ke bagandi a ta dangani horo yaxare. A ti a ɲimme wutu nda n jebeti amma ɲu ŋuron kota ɲayi, ba yaga yaxi kota ke bagan xawaruno wuro ke be maɲu ke, a ti da yaxare ke jebeti ken kota yi. A ti xa. Maremu. A ti, a woni ko hiri dama iten kamma nan kore katiya nanti ɲanka katiya, maxa kenu. I ta dangani da ɲagati Allah yi a ɲampi maxa bimana ani wara, idan i kunnan toxi batte kedi. A ti dangani a xa gana yanka sasa ma kenga he, na jinna ke wulli sasa. A xa ngana wulli na xa koyi xa, a rawa gollu bure ɲana xay. Idan a gere ken koni dangani i kenu, i hilli yanka. I mulli ɲanka. Idan i yanken palle. A ti dangani xa kenu mana ni mini ya maxa ga sege ma i tege kamma. I ta dangani bawdu gira a ŋari bakka ji keri a ga moxo be o ntutu hibe geni. Idan o ma dom na keme xa ŋari ke ɲan cigi o ga kenu o sege i ten kamma. Ken palle a ti dangani tiwa foyo go murni maxa. I na ken deberi, i ga ma deberi su, i wa a wullini, a xa gana giri xa, a na gollu bure ɲa ɲaniya. I ti ken xa ni meniya. Idan, I ga giri i debendi do xibaare ke be. Ke yaxare xa yille ke me a muruni kun xa maxa. Nanti i na deberi, i na ken golle deberi ken palle, i na ko jinna ke dangani, xo ma xenxena ya wullini sasa. Idan i ga kenu, giden ti xoxonen danga, ti xoxonen filan daga, xoxonen ti ay, ti giden filan daga. Idan i toxo kundunga, yaxare ke ti dangani, idan i ga digame ke be ko, i ma digame ke mugu ma manne, ma i simma i da i ranta wullini aba. Idan, a ma lingi danga i na golle ke deberi bawri i ma dumu kun golli meno. Naxa kanne sabu dangani i da i hilli sura golle deberi ganta hawa golle be deberini. Eywa, wucce ga kara. Yaxare ke da bote ko bagandi bakka i jibande. A giri botu lemme ko bagandi jibandi. A di ɲi bote ke noxondi komo karagi a do taɲire doroma, ken ŋa bote ke noxondi. A ti dangani i wetu ke geni kebe ba. I ta dangani ayi o nte tu kebe, kebe geni ke. Yo, a ti dangani ti kun xani doromun pilli, doromo beri wi kitten ŋa ni doromo bagandi. I di doromanun bagandi i da kini. Doromanun kinen dangen palle. A ti dangani ke hay komo karagi a do taɲire doroma, yaxa kun xalle ke gana ke hay komo karagi a do taɲire do doromanu filli. A ti ku doromanu kundu kama, ken ŋa ni komo ku karagi do taɲire doromanu ŋa. Kuni soro yogo ay. I haxir kebe mure, mene muro xa maxa sasa. Ken xibaare dangi do kuncoro sunaxa. Na ɲi jinna ken ta xalay. A ti bawri jinna ke, i ɲaxan kota, i go yogo bugudi batten ŋa yaxun ŋa. Maxa gemme ɲa yaxu ke kamma. Idan ni gan xawarono wuro be, a di i jebeti, ay, a ri wutu, ni sankundi soro kuwa. Idan i wa maxa, gelli ken ŋa xatiya. A di lo waxandi lemme o go noxondi, a ɲi le ken ŋa xandi xarono waxandi xoore tana xa noxondi. Na xufullu ɲeru do waxandu kuwa. Nan digi in ceri jin noxondi, ma jin juppendi. A ti xa, a ri xanu, xa ma hobure tana ɲaŋiya. Idan a suxunu i diya xa. Yo xa na koyi nanti ho ŋa na ɲa wo ɲa, an ga na hontu wo tu. Hingana an do yaxaren naxa, yaxaru ko haka mana diga me ko kira kundu. Hinu wa hinu di kuɲimme a ligana wole hinanti wa ken toxono ni wa toxono ŋa ti hiyo koy. Mais an ga na ti an na ɲa moxo yogo ay xa ga na daga do i moxo ŋa i ga ma haqqile sere kita su. I ga wa ho deberini kebe, an ga nta kebe mulla i ra wa deberini na ɲi an to axunte di. Idan a ti ke ya sababu ni kundu, doromanu kugi maxa kundu. Idan sere su xa gedi xa na a doroma lagana. A gedi ken ko i gu ku filli, tunka ɲi gu ku filli, i kafi digamu kuwa. I ta dan, i ti me dangani, a keni fi xote. A ti keni jinna ɲeyi. Ke yaxare kundu wa ke jinna kundu maxa. Alors que jinnan xarawa ɲana. I dagan ke ŋalla. Bawdi wa yillene. Jinna buruku, jinna ceytano ko, jinna ho buruku, i wa yillene. Wa, i wa ɲana, i da wa ɲana xadi xa ɲaxen ti ya, i ku ɲaxen ganga. Komi i ra du illana na duɲa hoy go anga ŋalla. Komi i ra ga duɲi toxo i moxo ke noxo, i moxo i yala ke miriga a ɲaxen gantiya. Idan ma kendi moxo su, ke yaxare kundu wa ke maxa ke ketina ke golle komo meni me do taɲere do taɲere sere, o ku ga kappe taɲere do soro filli. Xa na ɲi ke ma bugu ke hoho su xalay. An ga tu ke xani kafi xore. Ido kenga deberi birambe après yaxare ke kisti indaga. Sado ke ga sede ni duwa. Eywa, i hilli i sage di falle. I ga ɲa mulla indaga do. I ga ti ya duna wutu, yo in sage di falle. I maxa daga do kenga xadi, i sage di falle indaga i debenga. Gede ga gede noxo ba ga gari kan noxondi. i ga kiɲe bawri giri ti gide ke debe ɲoyi, i ga kiɲe biranbe, giden xa a ga a butten bono, a da hinun pamu, yo xa gari xogoni ngeri kebe mene ɲa i yaqqen ŋa, a ga ra ke mene ɲa i xa yaqqen ŋa. A do komo kubenu golle ke ga dangi do me naxa. Idan gide xogone ke ke n cage kati i debe ŋa keta. Aywa, gide ke ke ŋeni sahariyariya, a ga ra golle bure ɲi yaqqen ŋa, a toxo kundun ŋa, a maxa dunŋe yexini keta. A butten bono. Tunka ɲugu sire ɲaɲi. Bawri a ɲi merene tolonŋuntaxun kamma xo kitabu kume ngira ko moxo be. Yo xa ke da a butten bagandi buru ŋani, idan a maxa haqqile kita, idan butte ke boneyen cabura ŋani, a ga sage hinu deberini tambo tugoyi i xarun kamma. A da ke ɲa kan moxoyi, bawri a ga mere kebe noxondi, yaxare suganun ŋa a ga na kiɲe yexuwa. Yaxanne ɲa ga na ɲi a ga na kiɲe yexuwa. A na ke ɲaxare yexi. Suna lungu maxa a soro lanta ho bakkeli. Yaxare ke ga na yexi xa, i ma ɲaxun ga na dangi, a na hera kutu ke ɲaxare do wurun noxon ŋa. A toxo kundun ŋa, ma wucce ngarini kiɲe sino sikkiya, awa ke ŋa alhala di. Yaxanne be ga na kiɲe yexun ŋa ta, awa ken golle deberini ke ŋa alhala di. Hin toxo kundun ŋa, ma soro gabe wanu ŋani, le ɲaxarun gumu geniya, ɲogonu sage debe mulli na ŋalla, sadi le ɲaxarun ŋa xorono. I na bugu ken jamane di, i na tolonŋo noxo tanayi. Idan ille ga na i kerini keta, wucce ga na i kalla soro ga na kun kama noxanta i gemi ŋiri, i na ɲi ga sanki, i nta xatu i ga daga ti karabe. Sere gabe foroge baka debe ke, do tunka ɲugo sahariyari kemperandangen cabu dangani. Yo, a toxo kundu ɲa keta, bawri ɲonta ga na ɲa ga na kiɲe sere bere ɲaxaren ŋa, a demandana, ke ŋa ni a premier ministre ŋa. Ke ɲa ɲi kippene xibaru kuwa. Yo, xa i ri kiɲe waxati a bawri sere gabe kundun taxanu ŋa keta, leminan buccunu ɲani, o kubenu xa ganu ŋa ku ɲexente ɲani, a nta kiɲene sere yexente, leminan buccinne xa a nta kiɲene ke ŋa mi fo kannan kiɲe yexu ɲe. Ewa, kubenu xa xallen ŋa xawa cintono yexu ŋa xadi i kumpo gabe da deben xawara. Idan a toxo kundu ɲa i sino ku sikki noxondi. Ma waxati garni kiɲe hame ɲa yaxare ma kite, hibe ga kiɲe yexuwa. A ga nta ti a demandana ke, ke ŋa na ministre xore ke, ke le ɲaxare. Le ɲaxaru filli a ke maxa, bane wanu ŋani ken kiɲe yexuwa. Mais comme ke ŋa na sere tinten ŋa, i ni a muruni ti kara tanayi. Idan, a ga ra murunden deberi kita, a ga ma sere kita. Tunka ɲugo n xa ga waxati ke be a ti foki a na hera kuti dangani sere yi. Ken palle, ken ta gemmete. Idan, a forcente ɲani na gollu ku deberi. A murundi a ma fo kita, a simme i ma tu ga ke deberi moxo be, i ga na daga kati tunka ɲugo ŋa, na ɲi hon i do yaxare ma daga. I na mbugo a maxanu ŋani ke ŋa xotono. Idan, a tolonŋi kanŋa, a digi ka ke keta, a do mugun kutu, a nta tu i gan xawa i be deberini. Xa i me xallu kuku, a ma simme kunkunŋa. Bawri hari ga na ke mura maxa a nta ni dunŋe. Yo xa, a ga ragi ka ke ri keta, a ga alhalanu benu bi lemmun ga hame na toxo nan xasu i ga i haba tuti moxo be, i di ɲi i haban taxa kundunŋa. Lemu hilli ɲa maxa, le ɲaxaru ku hilli banen toxon ni Sahrazad, o buccinnen toxon ni Duniya Zad. Sahrazad ke, ke ŋa ni gide ke, a di ɲi habe ke da lemu ku do xaranŋundi, xa xomi ke ya ga ni gide ŋa, a la to xaranŋe ke noxondi, a da kitabu gabe xara, tarixun kitabu no a di xara, tunka ɲugu benu ga dangi a di xibarun xara, hinu benu ga ɲa, a da ho gabe xara, ay, a da duloxoten patamandi beri tuwaxu ke murendi. Xara xara xoto. A da duloxoten deberi xaranŋe ke noxondi. Na ga kine noxu latey, bawri xaranŋe nta ɲemene. A wa jaxen pakke ŋa ɲa kebe. A da ken kita. Aywa, a ti faba dangani, a ti baba. A ti mini xaranŋa baba. Gello kuna dutu soro ma duma ŋalla kundu. Mini xa bane ɲa, an ga bakka kan noxondi, o ɲaxalinte ɲani, xa an gari kundu, an ga lihala kebe do ma duma ŋalla kundu baba. Kebe gani baba kunu da, lemmiro sarana xa. Haben ti i danŋa, a ti lemmo. A ti xibaare yani xa faba kamma, xibaare kebe a xote ŋani nte tunga kona xa da moxo be. Xa hikoten xoni yani. A gidi ken ko, a ti haben na ŋani, a ti hintuwaro ŋa kono, kungini sugano ay, comme nanti jaru ŋa kono. A ti hammi ŋa na ɲi sere su kamma, hammi xote ŋa na ɲi ay hiyan kamma, a dan pammintaxu hike xoto. A ti hike gana xoto xoto, an ga sere kitana sere be gani soxora xunte, an na ŋani, an na hike ko ken kamandanŋa, an gaba hammi kira wurgini. Hammin xa ga wurgi dingira suwa ɲaxale ɲani da battenŋa. Biranbe ministre ke gere ke digame kundu mugi fabay, e ire ɲaxare key. A kiben tawo. A ti lemmu. A ti xawitu nanti Alla de xa his ngar jaxa xa soro hilliyay. Xa lemma xudo saraxu. Lemmen ni saran butte ɲi teremme ɲa. Butte ɲi teremme ɲa ni saranŋa. Lemmenŋa. A ti tunka ɲugo ke, xomi xawe toxoni xibare be ga, a ga alhala be kamma. A xa da xibarun mugu. Eywa, sere gabe xa da debe ŋara to xibare ke battenŋa. Eywa, sasa tunka ɲugo a siga kamma ti fo kina ya i xare ya kita. A xa hoho xantanu ŋani hibenu ga kiɲe yaxuwa kempo xontaxa jamane noxondi ga kara betu. Tunka ɲugon xatinna hera kuteya nda li moxo su kamma, kenga he kebe ga ɲana, kenga ɲana. Idan ho xa ma kite, kenya hammin xarinŋa, nxa gana da nta toxo fo kinna ndaga banŋe ke, nxa gana daga xa, ŋa ma kiti jabi do kinne ya ga kebe mulla, maxa ɲa sababu a ginda xa hatana. A gere ken ko Saharzadi ken ŋa ni gide ke, a ti baba. A ti baba ke bane yani. A ti yo, ke yani. A ti xalle me ke ti bane. A ti baba, n kuna ta Allah. Ŋa muruna maxa, an ni ɲexendey. An ni ɲexendey. Hini ku hillani. An ni ɲexendey, gelli Allah gana ɲa, ŋana ɲa biranay. Minga ɲa sababu a na silaminu lemmu le ɲaxarun kisi bakka ke mantora kunduri. Bawri yaxara xo heti hi duro kappe noxondi. A sere be gama himpa moani a na yaxara xo laga hi duro ŋa. A yaxara xo heti hi duro wa. Taro xurundangi yaxaru gera henu ndeberi yaxara xo noxondi kafondi a ga ɲa soron dangani tagumance foy. A haqilante ɲani kuncimmana. Yo xa baba na muran maxa, maxa joti. Nkine an yaxunŋa. A ɲa ti yaxu ɲa ni ɲaxindey. Idan gella Allah gana xanu. A senga Allah danga na ɲa sababu wa na silaminu kure ɲaxarun kisi baka ke mantora kunduri. Soron da i debe ŋara, i sare debe ŋara do ke mantora kundu battenŋa. Katta kudanŋa ni soron laga sagene katti debe ŋa, a gana kubenu yibirantaxundi. Gella Allah gana dungi. Farenta dangani a ti lemme, a ti maxa hari simme ke, kenta ɲana bada. A ɲana a ga kebe ɲaninke, a wa ke ɲaninke, xa ke maxa ken digame ko, ke ŋara. Le ɲaxaren ti haben da ti baba, a ti nti nda kunanda maxa joti. Allah gana xanu nanti kebe wa ɲana ke ɲa ɲana. Xa maxa kenu. Haben ti a ti lemme, a ti lemme nkan na mene. Xa kunciro hillanin ke maxa. Nxa gana ɲexendey su, a gar kuttu ɲa moxo be arnan xa ɲa kundu ɲa lemme. A gadi ken ko, a ti baba, maxa kenu. A ti maxa kenu. Idan, a ti lemmen danga, kengeni habe ke, a ti lemmen danga. A ti a yi ti nkanna fona maxa daga nkita, ko kebe ga daga here gume, ke hibe ga daga, hibe geri here, ado na kita, do soxana. Ay here do na a do soxanan xisanga, n kanna ke ɲa maxa daga n kita. Lenyaxare ke ti haben na ŋana ti n paba, a ti meni xa n dangi soxanan do heren do na naxa. A ti lemme. A ti an tuwaxun na ledi nanti, tuwanu ŋa konu nanti, jagundana i go ɲi no ŋa. Nabure ɲa maxa, ho mumun xa ɲa maxa, ayi naburu siginton xa ɲa maxa. Yaqqe ɲa maxa, yaqqe ke jida danga. A ti xa a kama, yugo ke, ti Alla ɲa gari tuwaxo yogo kini, kita kumin koni moxondi. Ho mumu kudo me naxa, i digamu, a wi diga, xomi ga seheno me naxa, a ke ŋa tagumancun ŋa maxa ga i digamu ku wure nutu. Idan tagumancun ŋa maxa ga i digamu ku wure tu. Idan, a ga dingira kebe xay. Here ɲi a maxa, nan xa ɲa maxa. Idan a ti kotay, nari here ga sitini jikku be. Ay na maxa ka ke noxo ɲa de, na ke ni na ngumbo ɲe, sar ngumbon quoi. A ti a ri ken ni a danginten ŋa, ken ni here wi jikkun ŋa. A di ɲi here a ken ŋa kammana ngirige dehenu ɲa noxondi. Idan a kammana birige dehe ɲa noxondi. Illen korinten ŋa wure, kengeni here ke. Illen kori, i na illen kori, na ɲigeme ke su dugay. Idan na ille kera a maxa a gan xawa i gene kebe di. Idan bawri banna ke, a ka i kama ke, a ga na ɲi bakka na daga dingiray, a na here ke ya, i na here ke ya gemundi na dangana na sika kamma, a na daga i jagundun ŋa ma haji tanandu benu buga ga maxa. Idan nari here ŋeri a wa ke ŋali halati. Bon, i ke xa, i ke ya na gollun cu deberini. I ni daga i na sirin liya, i ga na daga na gunnen di tano, i mana i na saratunu liya. I na daga xaxon biren ŋa, i na soxon deberi. Ken ɲilli ho, ken ɲintu honu ŋa na bugu, i ga na hibenu kinni ke, i na ke jogodu benu ganu na hagantiya. Waxatunu ta i ga na himmiya, i ga na illi huncunu kiniya. Ken palle i ga na sekkenu do menenu, i na kuwa i ga na. Waxatunu xa i na ri dehe nulli wure. I ga ille kebe korini na tetu, na xoben bugay na ndagaro here wure. Ken gi juku i na ri kuɲa kini ke a do dehe, i keni kenya i ga na, i ke xa na gollen cu deberini. Xa here ken payire a tumante ɲani, a wi jukkun ŋa. I don na i ga ndulli kattey. Pour que a na yige katti illankiron suxuban ŋa kita a na xoto i da na daga gollira. Xa geri keberi katti nayi na da honne a tumuta maxa dunŋe yigene. Idan illen ga kire i di ɲi na alan bunteni ma dunŋe yigene. Anta formo. I da fina pande beri, i da tunanti nanta formo a lenki. Kebe xa lengeni ya, kengeni jagundana ke, a wo santa tira ngani bo xa taxar na wara, a ga na here daga, o na soxota kenga lenki na batten. O na soxota kenga lenki na battendi. Katti na ga xotono. I da ken daga gunnen di. Yalli daga ntenga i da saratunu ley, kiɲa halle xari na seri ley. I toxo a bardan kutuniya, bawri a ken mena a ga soxono nan xaso. A ken ni sitini jikken i ta, kebe xalle ngana yi haju xoto gana maxa dingira ya na wuto na seta kamma ta na daga kun noxo, i wa yigandini na xotondi na fogundi. Yo, a gere ke araju wure na wure, na ga bara daga na kamane ke xada mugu, a ti na here ke laga i dan daga, i na gollendi lenki kati na, na ga hesono. Idan i daga daga, i ga da barnan kutu moxo be, here me gelle gunnendi, gelle dagante a ken nimisi, moyente. I da daga na tencu wara me di, gan xawa gollu ben pakere de bet na kota, i da ken de berte, wa katta do ke ngani, wa xarini, nan xaso xa ken me ɲana kenga. Golle nga yanka geri kanundi, i daga here siti jikkenga. Xo maru na xaga kara be inta la tome. I geri na ti here dangani, a ti here. A ti here digamen tinke mo ke ga ko nanda mamande halla. A ti here matu nke tuma geli na reke kadi matu, matu, matu ma. A kadun kon cugana tuma kota de ken palle matu ma. Golle ɲani ta, min gollindina ta. Xa nda ke hera kondo ke gemin ke siringani bawrin paxa tuma ke mu ma maho de. Xa ken ni here xutunte ŋa na kane, golle be ɲi ke yi, tellement ka ga digi here yi, vraiment, ama karana medi medo, ama na terinka. Nimisi pore, man di wara, i ga ke arayu kono, na dangane. Bita hillandi ŋa xadi, i lerni xadi, na hinna ke ŋa da hala di, da here daga xadi, do here daga. Golle ŋa yan xana, i ga garini, rini here ke, xallangon do tiri xenda bosi. Tiri xenni kebe, i ga rono heren ka ke wure. Katta kudaŋa kebe ga kamma ke, a na ken xa tallan xotondi. Ko i gana daga na gonnen, i gana i sarati lone, i gana tarahade kere, na sarati ke xirxirxir lemme kera kamma, kacce kebe ga rono, xoxiro ke, astaghfirullah, n xati tiri xe, tiri xenni, kendo tiri xenta bana. N tini noxure ɲange te tiri xe. I na noxure lawure, xoxiro kenni kebe ga rono xoxi ke wure, ado xallango, kebe ga rono a xanne ke. Idan ken ni ɲi bita hillandin xalle ŋa here xotte bosi, a xannen bosi. Tawi golle te golli moxo sirey. Idan i geri xadi ken ni ɲi here ke kutten taxa here. Na a da here tiga xadi. Na tiga, tigandi moxo sire. Here butten ga buno, an taxa tu ga hibe deberni, a simmene ga n xawa hera be kutunu ke, ken palle, a golle ke haxa ɲi ke maxa golle kanayi. A simme a da ŋeri nanti a ti here da, na dangana a ti na, a ti ŋa digame go konan dangani, a ti digame ke gongonde bane yani de ŋa konan da de. Yo, an ga na digame ke raga, an ga na saxi ke ɲene, an ga ma saxi xa, an ga na ɲa ke ba an ga ŋalla. A na ti ken ni mene. A ti here an ken ta digame ko ni ke raga mene ŋa an ta saxa ke ŋa. N ke ke tume kundu dan ke ɲa linke, haqilla kini ke ŋari ŋa tuma. An ga na ti haqilla tana maxa, yalla n ken ta saxa ke ŋa ba. Yo, a ti xo mi digame ɲeni, ke xo na ŋongono, a ti ken ni mene. A ti lenki o ga yi gunne ke di, o kama ken di mugu, kebe xa lengeno, ke ŋeni jagundana ke, lawri jagundana ɲeni banna ɲeni awa soxono xa. A ti nda mugu wa ga kono, nanti kummine, o gana i daga na gunnen di, a ga do ile munu kudangani. Nanti na ga ma giri, gumbo ke ga ma giri, i na hera kutu, i na n kini busenu ŋa, busenu nan keri, i na n ciyen gaga. Idan ken nan pesu an ga saka kundo, an na maxa raga bono quoi. Idan sado i ga perdi na ŋa, an na maxa karati do kundo ŋa, i na n kini buse ŋa xumbene, yalla an ga ma ɲa gillane, i na n kini buse ŋa xumbene, busenu kunu n keri, i na n ciyen gaga. Yo, ndi mugu xoni a wa ke digame kono. Nke xa kenu nte ɲani bawuri, nka palle ma ɲana ŋa o ga o kama ke maxa yere. Idan tampiye hana ɲa n kamma, andi ken koni nda o ra solution kita ke ŋa. Yo, ngeri ke xa mugu ŋa na kuru ɲaŋa nda ŋa ni xonne, nke xa nda an gongo teya. Idan nke nte ɲani maxa daga an keri dubane nan gaga busenu ŋa. Yo, xa ke yani maxa nga konanda, an ga na mugu ke ɲani, an ga ma mugu xa ke ɲani. Aywa, digame tananti maxa nga kapay kenne ke. Biranbe nan gumbo geri ken digame mugu ferenŋa. A da here tiga, a ti here nan wara ga ken koni danga, ken pallati, xumene, Alla ga na xumene koy, ngan xaw kebe deberini ŋa kento. Ken palle, gande su ga ni here, na wure, ken batte di, na commencé yigandun ci yigana. A toxo yigandun ci yigana, ba ga ken digame kono xadi, i ku keri ken digame xa ari, i ku keri digame ke xa, ken digame xa mugu. Idan, a ga ken kono, ari, i ku keri digame ke mugu, bon, na yigande su ga ɲa wure, ari yiganden ci yiga. Ga ɲa ga bara hoho i kupito mene me noxondi. Ra su yiga na su ɲama. I ga yigande kuruna maxa xolle me noxondi ma sage ken duron tarna. Ya, dugo ke, a digame ke muku a gi kara be a torongi digame kudi. Ille nga kere, i go mbugu, i go nga bugu i kompendi, ya kamani moxon cirondi kita i wargana gunnendi. Na geri kamane ke ŋiri, i ga tolongono katiya bawri, a kendo here a na ti karay. Na ke xosa toxo garaba, xosa garaba su gilli. Awi xo xen filo filo no. Awa barran kutini, awa bonte bontene, aga pitene, awa pitene, awa bonte bontene, awi xo xen filo filo no. I kama ke geri ke ŋiri a soyi. Soyi maxa, soyi maxa saxi kufen kamma. Maxa rena soxu ɲiɲen. Ay, xen xusanta ta dangani nanti, ta soyini meniya. Ay, a ta dangani a ti ti ay, ti hoheti. Yaxen ta danga a ti ay, tanni kono. Nkiran kin bana na yere kundu. Wa tren noxondi ta, o bugu kompendi bane ta, or hunne tara ta, anke xusanta soyi manga saxa ɲiɲendi. Angir kebe ngiringa, anna korgoti bakinga, anni kono. A ta dangana ti ay, nti dan kenga sa, nta soyini an kenga. Hotana ni ndegi muco i keɲe, parce que i ke ga a ri ɲi xoma ga ku gundo, gundo honu ku, homu ku se xanu muku, gundo ɲani ta ga maxa kundunga, ay gundo ɲani seren ta wa bakka xaray, bawre a gana ko kota de ti a ga kalla kota suway, a ger ko kota su a kalla kota suway. Idan, yaxaren ti ti ayi ta a soyini ke ayi, i ger kebe dibe dani kenya kono. A ger ho motinte be ngiriya fukana kenya hoy. Nan coya kundu mangar ga sogo ɲini gella Alla nan taga mado mu kebe dibe. Kebe genan ni kona mangir kebe mugandi kenya koni. Idangani bawran coyini ke ayi. A ti ayi nti danga nton dangi ke xibare yaxaren ti ti kala kala fokani xibare ga. A ti ayi tingi gana ko ti kalla. A ti haranga kalla ni kono. Bawra ya xikira, a gira ɲaxare ɲani, xo mare ɲoxo ɲani, faba tugunne lemme. Awa yaxare ke xa mulla, mulle siri. Bawru yaxare ke a ra xano do jikkunun do, hore yaxare timmante ɲani. Wa mulla siri a ta da ti ayi ton dangi kenga, kibare be geri nga soyi, ngana tinna ko sun kalla. Wa yaxare ke xa nta ken tu a xibaren di, yaxaren xa melei, ma a gana a xibare ke koni dangani. A ta ɲa gollenga. A ti a soyi ke ayi, i da xibaren kiɲa soronga. Yaxaren ti i gonna ko, i gon ti nta soyi, i ma soya kenga, xa i gana ti hibi gani, i gana ti na ko xa i kalla. Yaxaren ti tana kono. Yo, sade a ga kono, a di lemmun xiri ti n daga i waxati nga xadi be gano ngani, a do sedanu ini xiri. Nanti wa wosini, xomi kallen palle, i na bure kedi gan xa wa henu ɲana moxo be. Parce que a haba tunere men yaxare ke xay, a remmu mani. Idan, ken ni ɲi a wuyin xa kiɲe 120 sine kitaba gumen geri ko moxo be. Idan, xomi hinga ɲa kundu, yo, i ke a préféré ne dubane, xomi ke ken xuraxu keta. Alla di yaxaran ci de kiniya, lo mungi maxa, a di kuxa, na dore ɲugo xa ɲangi dangani kengeni i ga kumu ku. I de mun xa ɲangana nunga, idan, yaqi ke xa inta mulla i ga sunondini, a ga melei karta ta ɲayi,